Kana we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, o ũndũ ũmwe na Mũtongoi FM, ĩsaanĩ ĩno nĩ ya kĩkalo kya Mũtongoi, vala ĩndĩ tũkwenda kũneena na mũeni witũ va studio. Karibu sana. Wĩ mũseo? Nyie nĩ mũseo. Nenda nĩ kana tũneene naku, lakini twambĩte kũneena naku, nenda nĩ kana wambe weta masyĩtwa maku, mũsyaĩĩsya witũ na mwĩthukĩĩsya witũ amanye nĩwe ũ, na ĩndĩ tũyambĩĩa. Thank you mũno, my brother. Yes. Ngai nĩakũathime. Amen. Kwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, nĩtawa Peter Mũnyao. Ĩsyĩtwa yĩla yĩsĩkĩe mũno nĩtawa Mbonge, kwitũ nĩ Katangi Kayat. Kuma aũme. Kũtw'ĩka nĩthũkũmaa nzamba. Kũndũ kũla kũngĩ kũyumaa nzamba. Kũndũ kũla kũngĩ kũyumaa nzamba. Kwitũ methĩawa me determined na life mũno. Okay. Methĩawa mayu give up. Karibu sana. That's one character. Yes. Karibu sana. Thank you. Nenda tũneene ĩũlũ wa amũika na agenda ya amũika. Na nĩ kyaũ kĩla amũika makwenda nthĩnĩ wa ũtongoi? Nũndũ nĩnatavya mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya, twĩthĩĩtwe tũyona amũika aingĩ mũndũ ayasya, "Nyie ngeetya kyaũ president? Nyie ngeetya kya kĩ, ngeetya kĩ, ngeetya kĩ." Wĩsethĩa nũkwona ũũ mũsyai tu e myaka 20 na kĩndũ, lakini e serious nũkwenda kĩvĩla. Nĩ kyaũ kĩla kĩkwendeka kwĩka kwĩkĩĩthya kana we ta mũndũ wa mũika, nĩ kyaũ kĩla inyuĩ mũkwenda? Ni nini mnataka kwa uongozi? Nĩ kyaũ kĩla mũkwenda? That's a very good question, eh? No malike nthĩnĩ wa space sya ũtongoi. Kĩtumi kĩla kĩnene nĩ kwĩthwa policies sya nthĩ ĩno siseũvaw'a na atongoi. Kwoou andũ ma mũika nĩmekwona kana ve vandũ ve na ũvungũlĩku kiasi. Nĩkyo kĩtumi mena rise up nĩ kana ma fill that gap. Okay, nenda ũnenge o ndatĩka nini, ngũsyaĩsye microphone ĩsu yaku, nona angĩwa ĩna, ndĩkwĩw'ĩka nesa. Okay, kwanena twĩw'e. Nĩwamĩthengea nesa. Nenda nĩ kana nendee na kũsisya syonthe, nĩisye nĩ ĩvele ĩkũneena, nĩ kana wĩthĩe nũkwĩw'ĩka nesa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya witũ nũkaendeea kũtũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwa ĩkũlyo. Ĩla nũkwenda ũkũlya makũlyo, no ũkakũlya ĩkũlyo yaku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya 23915, o ũndũ ũmwe na ũkatũtavya ĩndĩ kĩla twaĩlĩte kwĩka nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwata amũika maitũ mbau, o tondũ twĩ na mũika ũmwe kana mũndũ ũmwe wa mũika vaa studio, twendete kana wĩthĩe nĩtwamanya mbeange ĩũlũ wa nĩ kyaũ kĩla amũika maitũ makwenda. Yes. Aenda nĩ kana kwanena itu nĩkwate yu ĩ sawa. Na nzĩa ĩla nzeo vyũ ya mũika kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ, no matũmĩe amwe moo nthĩnĩ wa national government na county assemblies. Nĩ kenda wĩthĩe yu nĩmetha yĩ well educated. Ũu nĩkyo nũkwona young people right now mena ũthatu, na mena woo, na mena wendi, na nĩ more determined. Ũkethĩa kana kaa kĩla kĩonenda actually nũseng'a, nũndũ wĩsisya myaka yako na kĩla kĩonenda. Lakini vau nĩvo tũthi maandĩkonĩ ma Matila. Ĩla waisye ndũketĩkĩle ũmwe aũvũthye, kwĩthĩwa wĩ mũndũ wa mũika. Kwoou oyu youth ĩla twĩ nayo nĩyũĩ vyũ na nĩsomete. Na nĩyĩkũelewa ũndũ maũndũ maĩle kũkwenda. Na nĩmokĩte makamanya atĩĩ, nthĩnĩ wa National Assembly, nĩvo ma MP mekalaa na maseneta, women rep, makaseũvya mĩao ya nthĩ ya Kenya, ũndũ nthĩ ĩla kũkwenda. Na makoka makaelewa atĩĩ, ona kwa county assembly, nĩvo maĩle ũtũma their MCAs, mathi makaneene mũno mũno nũndũ wa andũ ma mũsyĩ. Yeah. Nũndũ twaendeea na kwasya tweteele, tũkethĩwa tũtaaĩkona. So, kĩtumi mũkono ũyũ nĩtũkie mũno mũno 2027. Very serious na twĩ na agenda. Na twĩ na mission. Na tũsyoka mũsyĩ. Okay. Yeah. Nenda nĩ kana tũendee na kũneenany'a, tũmanye atĩ Ve na amũika, na nenda nĩ kana twambe ũsisya mũika yu kĩ myaka. Myaka, nũndũ ũkwetĩ kwĩ kĩla mũndũ wa siasa, o kĩla yasya, "Mimi ni mwanarika," kana nĩ mũndũ wa mũika. Yo definition ya mũndũ wa mũika kĩ katiba nĩ kyaũ? Kuma myaka 18 mpaka myaka 35 years. Ĩsu nĩyo nenganĩtwe na ũseo wa mũndũ wa mũika. Ũla wothe wĩna myaka 18, na ena kĩvandĩ, na e below myaka 35 years, ũsu nĩwe mũndũ wa mũika. Okay. Lakini nũndũ yu andũ aingĩ nĩmavĩtũkiwe nĩ ĩvinda yoo ya mũika, menda kwĩ associate naitũ, nũndũ nĩmesĩlĩtw'e na numbers. Na makenda kũka ta saviors of the young people, of which they are lying to us. Yeah. Okay. Na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915, nĩ kana wĩthĩe nĩwakwatana naitũ, na twenda kũmanya atĩ ve na ila gaps kana ila myanya ũkwetye ũweta ya kĩ-ũteti ĩkwetye kwĩthĩa ĩyoneka, ila ĩtawa deficiency kana nĩ ila gaps, ũkethĩa ve na deficit ya ũtongoi na andũ ma mũika. Nĩkyo kĩla kĩũmasukumĩĩsya kũlika nthĩnĩ wa myanya ĩsu ya ũtongoi. Nũndũ tũkwetye kwona aingĩ ũkethĩa masya ivĩla ino sya MCA nĩsyaĩle ũtiĩwa andũ ma mũika. Yu ve ila yũkĩlile, ila gap yũkĩlile ũkethĩa yu makwetye kwasya kĩvĩla kya MCA kĩtiĩwa andũ ma mũika. As wazee wapambane huko juu. Eh? Nonie mwana ũngĩ ayasya wazee wapambane huko juu. Eh? Nũndũ as per the constitution, ona mũndũ wĩna myaka 35 years, no aĩtye kĩvĩla kya ũtongoi. Aha. Kwoou meke kwenda ũtwonethya ĩ, no ta tũ qualify for MCA seat peke yake? No. Young people qualify for MCA, for MP, and even for the president, for the presidential seat. Kwoou ũsu no mũndũ wĩna kaũndũ kake kenda kũtwaa pressure. Nĩmonie, nĩmasisye mona andũ aa ma mũika ve ũndũ ũla mekwĩka na me serious.